Ног ахуыры бынӕттӕ, ног гӕнӕнтӕ. Дзӕуджыхъӕуы ӕстӕсӕм микрорайоны аразынц ног скъола. Бынат дзы уыдзӕн 500 скъоладзауӕн. Ахуыргӕнӕндоны арӕзтад къухы бафтыд «Жилье и городская среда», зӕгъгӕ, федералон программӕйы руаджы. Цавӕр гӕнӕнтӕ фӕзындзӕн сабитӕн ӕмӕ арӕзтадон куыстытӕ цавӕр къӕпхӕныл сты, уый базыдта не сфӕлдыстадон къорд. Тагъд рӕстӕг ацы кабинетты урочытӕ сӕ тӕмӕны бацӕудзысты, скъоладзаутӕн амондзысты ног зонындзинӕдтӕ. Ӕстӕсӕм микрорайоны цы ахуыргӕнӕндон аразынц, уым уыдзӕн 500 бынаты. Бӕстыхай хуымӕтӕг нӕу, тымбыл амад у. Ахӕм хуызы арӕзтад подрядон организаци фыццаг хатт нӕ кӕны. Ахӕм скъола ма мӕй размӕ байгом кодтой Дзӕуджыхъӕуы. Ныр иннӕ дӕр фӕцӕттӕ кӕны. Ныртӕккӕ дзы аразынц ӕртыккаг уӕладзыг. Фыццаг ӕмӕ дыккаг та ифтонг кӕнынц электрон системӕйӕ. Уыцы-иу рӕстӕг скъолайы кӕрты аразынц футболӕй ӕмӕ баскетболӕй хъазынӕн фӕз. Куыстытӕ бирӕ, хъуамӕ сӕ фӕуой афӕдзы кӕронмӕ. Допустим, штукатурку. Зӕгъӕм, мидӕггаг аивгӕнӕн куыстытӕ ис райдайӕн дыккаг уӕладзыг куы ӕрӕхгӕнай, уӕд, фӕлӕ мах кӕсӕм боныхъӕдмӕ дӕр. Кӕд нын уый фадат дӕтты, уӕд аивгӕнӕн куыстытӕ дӕр ныридӕгӕн райдайдзыстӕм, дыккаг уӕладзыг та ӕхгӕндзыстӕм ӕрмӕст къуыри фӕстӕ. Уӕлдай ӕргом здахынц ӕдасдзинады ӕмӕ зынгсирвӕзтыты ныхмӕ домӕнтӕ куыд ӕмбӕлы, афтӕ сӕххӕст кӕнынмӕ. Скъолайы фӕзуат егъау у, банывыл кӕнынмӕ йыл архайынц дизайнертӕ. Есть предписание в проекте. Проекты ӕмӕ сметӕйы фыст ис сӕрмагонд домӕнтӕ. Цӕмӕй сӕ сыххӕст кӕнай, уый тыххӕй хъӕуы фӕлтӕрдджын специалистты ӕххуыс. Зӕгъӕм, цъӕхфӕлысты ӕмӕ дидинджыты хуызтӕ снысан кӕнын. Ахӕм лыстӕгдзинӕдтӕ дзы ис бирӕ. Зӕгъӕм, ис дзы ахӕм дидинӕг, ӕмӕ йӕ хъуамӕ ныссадзай кӕнӕ майы, кӕнӕ ноябры. Ӕндӕр афон ӕй куы ныссадзай, уӕд нӕ фӕхӕцдзӕн. Архитектурӕмӕ гӕсгӕ бӕстыхайӕн ӕмбал нӕй, йӕ иу фарс уыдзӕн тымбыл. Уый аразджытӕн зын самайын вӕййы. Ахуыргӕнӕндон арӕзт цӕуы «Жилье и городская среда», зӕгъгӕ, федералон проекты руаджы. Ацы объект нӕ республикӕйы иунӕг нӕу. Также у нас строится Уымӕй уӕлдай ма аразӕм 1100 бынатӕн скъола горӕты нудӕсӕм микрорайоны. Ахӕм стыр скъола Цӕгат Кавказы нӕй, стӕй ма аразӕм 505 бынатӕн скъола Дзӕуджыхъӕуы ӕртындыккӕгӕм микрорайоны дӕр. Мӕздӕджы та 500 бынаты кӕм уыдзӕн, ахӕм скъола. Объекты иу хай хъуамӕ сцӕттӕ уа афӕдзы кӕронмӕ, иннӕ хай та фидӕн азы. Фӕлӕ сӕйрагдӕр у специалистты ныхӕстӕм гӕсгӕ алцыдӕр ӕмбӕлгӕ ӕмвӕзадыл саразын. Биджелты Бертӕ, Гогаты Марат, Ӕлбегаты Генриетӕ, Каджаты Алыксандр, Ирыстоны хабӕрттӕ.